Bék kuto nyoe. Bék nyoe ijo ai idong. Hana kurek-kurek. Jak bak keudè. Cik ijo dah makcik, ah, puasa, puasa. Dibanding nyan. Ikon lagée nyan. Islam itu mengajarkan penganutnya bersih. Islam itu khalis, bersih. Ia mengajarkan penganutnya itu untuk bersih. Apa ya, Haji? Beugleh, ti. Bék kuto. Maka dalam agama tanyoe ibu bapak na siwak, sikat gigi. Pakai kayu Arab kah, kayu siwak. Na pakai sikat gigi. Peue faedah, peue faedah daripada siwak? Agar mudah roh keluar daripada jasad. Salah saboh fadilah tanyoe bersiwak, yaitu mudahnya roh keluar daripada jasad. Ketika badan tanyoe gleh, tuboh tanyoe gleh, pakaian tanyoe gleh, teumpat éh tanyoe gleh, watée nyan kadang geucabot nyawöng lé Allah Taala kakak abang droe ban bandum, maka mudah roh keluar daripada jasad ketika itu. Geuhnyan jih, maka pakaian, akan pakaian tanyoe gleh, teumpat éh usahakan beugleh, bantai tanyoe sigoe-goe adé. Han lôn dijeuet adé Teungku, kalon lé gob malée lôn Teungku, kon seribu pulau lé cit ka jeuet keu pulau ju bantai Teungku. Kiban Teungku malée lôn, peue malée? Bak soe malée? Bak tetangga lôn Teungku, tetangga nyan lagée nyan cit bantai, peue malée? Ama, adé ju ikot rumoh nan péh-péh ju meukai. Na gob kheun kak laén dak bantai kah, bantai kah gét dak? Sama adanya. Bukon meusti barô, beursi. Ya, ya, ya. Tilam sigoe-goe adé. Nyang keulumbu seulama jeuet meugantung inan ka jeuet ploh. Nyoe nyamok kadang-kadang ka beuo idong inan. Nyoe kon lôn buka-buka ayo nyoe kon, lôn tujuan lé nyoe kon supaya tanyoe bisa gleh. Apabila lam keulumbu nyan tanyoe maté lam keuadaan mudah roh keuluar daripada jasad. Meunai jih. Cok keulumbu rendam ngon tu ka bangi biuk ikat balek geuh nyan. Bèk buo cit lagèe nyan. Nyan yue teumpat éh peugleh. Itanyoe sabab ka tabiat aneuk ureueng Aceh cit ka lagèe nyan, peue mantong yue teumpat éh. Leubeh watèe meu-u, leubeh watèe koh padé, guni, guni, guni keunan cit. Ya kalon nyoe, beusoe tot leumang keunan. Lam keunan taculok. Dumpeue keunan, trok bacuan kué bui keunan tapeutô. Dumpeue keunan, cu jak kalon, cu jak kalon. Ukeue meunyoe meulinggai tanyoe, maté gob bak peukeumah tanyoe. Teungoh bèk lé lagèe nyan, pinah, bang. Pinah, kakak. Beugleh-gleh tanyoe. Nyoe bajèe-bajèe watèe aneuk-aneuk tanyoe mantong ubit, oh nyan padit le lam lamari tanyoe, lamari tanyoe. Mantong tatinggai jinoe. Lamari kon saboh di rumoh tanyoe peunoh ngon lamari, tapi kon bajèe ija brok ngon inan. Nyoe trok bak bajèe aneuk tanyoe nyang tuha jinoe jih ka na aneuk ka meucucoe lom. Mantong tapakèk ah. Nyang peudeuh lé bajèe cok, nyoe keuh nyan bajèe yah kah, bajèe yah kah nyan. Boh keupeue nyan? Nyang teupakèk han cit. Cok pasoe lam guni, mè likot moh, peuduek bensin di otot. Han jeuet tatot pakaian Teungku, jeuet cit bèk tot. Pasoe lam guni, pras beugèt, kuhuru, tanom. Han jeuet tanom Teungku, baca Samadiyah beliau. Kadang meusti baca Samadiyah cit. Nyek-nyek dah nyoe. Geuh nyan jih. Nyoe, kalon keuh. Dum lamari di rumoh tanyoe, tapi sia-sia. Singoh peureulèe, singoh peureulèe. Kon nyan alasan tanyoe? Singoh peureulèe, ha. Singoh peureulèe, ha. Meulinggai dari tanyoe hana peureulèe, ha. Iya kalon. Nyang barô bloe tu nyang jeuet nanti. Kalaupun na mantong nyang barô, nyoe lagèe agak-agak lôn tuan ban bandum. Kalian yang sekarang sudah besar badan kalian, yang dulu sebelum nikah kalian langsing, lheueh meukawen langsung. Peue tagoe timang, na bajèe kadang nyang hana iteun lé bak awak nyoe. Maka peue awak nyoe keubah inan lam hari nyan. Jok bak adik-adik sepupu tanyoe. Masih banyak orang yang membutuhkan pakaian kalian itu. Nyang pakaian sot-sot dipakai tiep uroe. Mantong ramé syedara tanyoe. Nyang na di Aceh ho, bahkan di gampông tanyoe. Hoi beugèt-gèt. Dek nolé. Ikam nyoe kak jok bajèe ka tem tu. Tanyong ilèe. Untuk bèk tajok bak ureueng nyang le bajèe. Dek, bajèe kak na watèe gadih-gadih kak dilèe na, sabab kon peulaén do, jinoe kak ka tumbon, lheueh meukawen kak kalon keu badan kak ka peusagoe timang kak. Roh nyan M ukuran bajèe kak, jinoe kak double XL. Dan bisa kak suk lé meunyoe kak jok keu kah, katong. Ha, geuh nyan. Jeuet cit kak, jak u rumoh kak, ka piléh ju nyang teuh cocok bak kak. Bék nyang cocok bak tanyoe tajok keu jih. Nyang cocok bak kah kacok jok kah tu. Lagée nyan na manfaat. Sabab inong kon jih kan beda-beda. Na nyang pijuet lheueh meukawen tumbon. Na nyang tumbon lheueh meukawen pijuet aju-aju. Na lagée nyan jih. Na nyang lheueh meukawen pijuet, trok meukawen pijuet. Cit lagée nyan jih. Na nyang kadang-kadang tumbon lheueh meukawen dia ti hana turun-turun, turun masoi. Cit meudeh lagée nyan. Nyan bagi abang-abang lôn tuan nyang peurumoh tanyoe tumbon. Kon nyoe maksud jih kon nyang tanyoe ubit. Tanyoe 40 kilo, jih 84. Meunyoe teukeudi sakét kon jra that tanyoe, ah. Nyoe meunyoe lagée nyoe keuadaan inong tanyoe, bang, mita grek saboh. Teukeudi sakét singoh mangat biôk lagée nyan. Hai dayah tingku, ah. Yakin keu awak nyoe. Tanyoe nyang ék tabeuôt ék kapasitas tuboh tanyoe. Meunyoe nyan singoh baki tabeuôt teukeudi sakét. Teukeudi seusak nyambe 84 peue, meuko tahila aju ngon talo. Oke, cuba ujoe. Mita gak-gak baru saboh peusiap. Nah, lagée nyan kakak. Ya kan? Nah, pakaian-pakaian tanyoe biôh nyan ju. Ah, lagée nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah lah ya, kembalilah kita ke persoalan dasar kita tadi. Tuh, kurek idong. Beubeureuséh tanyoe, beugleh tanyoe, ha, ya. Beugleh tanyoe di rumoh, beugleh tanyoe di luwa, beugleh tanyoe dalam kama. Insya Allah, ngon demikian mudah roh keluar daripada jasad. Gatai geulinyueng, Teungku, kiban gatai linyueng. Linyueng kurek. Ipeugah lé gak bateue, Teungku, batal apabila sampai kita korek itu kita masukkan keutumbal nani pun nani, ya. Keutumbal. Alah, pokoknya nyang keu nyan. Tak apa, dan bateue iman dan nyang ada nyan. Takut. Bék sampai trok bak teumpat raya su kon nah. Na teumpat di taputa geulubuk igon tui, geulubuk igon biôh taputa pi rayeuk tui. Itu batasan vaksinnya. Ha, meunyoe inoe teun ju, ha, kurek lagée nyoe. Bak kon peulaén, meunyoe gatai geulinyueng hana peue tapeuteun. I babah nyoe dilée. Peue tapeuteun lah. Lagée nyan. Jadi, memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka itu nantinya batal puasa kita, bateue puasa tanyoe. Yang lain mungkin ka disurah lé gurée-gurée tanyoe yang lain. Kemudian, keluar daripada kata-kata ain itu, yaitu zuk, rasa. Apabila kita itu, nyoe kata-kata ain, nyoe ditubit kata-kata zuk, rasa. Rasa tak batal puasa kita. Nyoe contoh, contoh ibu bapak ya. Nyoe contoh. Tanyoe taujoe kulée, taujoe kuah, kuah. Kon lagée nyan taujoe bak ujong lidah. Taludah. Abéh taludah. Teurasa keueung bak rukung tanyoe, bateue puasa peue han? Ha, kan, nyang ka? Nyang ka tapeuna buet. Itu rasa, bukan kuahnya. Kuah ka yakin tanyoe abéh nyoe keueung meulikek bak rukung tanyoe. Kiban Teungku, han bateue. Cit ka lôn teuk lam kitab I'anatut Talibin. Dan tanyong surah bak gurée-gurée tanyoe nyang na inoe lom. Itu zuk, rasa. Bék enteuk ban taujoe kuah, cuk taludah. Ka abéh taludah kuah, meunyoe keu Allah mak ka bateue puasa. Kamoe deungoe aweuek ju joe kuah. Sira kurang biôk. Lawok lé. Biôk teuk. Lego ujoe. Tu kuah. Ka troe jih. Kan nyoe. Zuk. Sebab nyang paleng mangat buka puasa lam puasa, oi nong. Hana soe teupeue, sabab meu'en cit bak dapu awak. Jadi cit, meunyoe kapasitas tanyoe inan, na mudah tapeubuet. Ya kan? Lagée tanyoe cok péng. Apabila tanyoe sidroe bendahara, mangat sabab cit tanyoe inan. Lagée nyoe cit beuteubuka puasa. Tanyoe inoe cit bak dapu buet tanyoe. Hana soe curiga. Meunyoe agam meukarat meubuka, bang. Siat-at tajak bak dapu, siat-at tajak bak dapu, nyan bék gob laén aneuk tanyoe curiga keunan. Nyoe peue ka nyang lek-lok dak? Nyoe keuneuk-keuneuk itu bok tang puasa nyoe. Aneuk tanyoe curiga dak nyan. Tabuka sangé takalon nyang hana cit na nungkot-ungkot tu, putôh uam biôk tu. Buka kosmoh bu hana, tabuka kulkas boh tomat nyang na meuko hai tamuak boh tomat. Meukarat nyoe. Tajak bloe mi malée tanyoe. Tayue bak aneuk takot ndeuk ipeugah bak nèk. Na dua taju ni mah. Agak meukarat tanyoe buka puasa. Apalagi nyang piep rukok. Rukok meukarat jih buka puasa nyoe. Nanti teutarek rukok, nyata rukok tadi. Tahu itu biar hidung. Kan serba salah nyoe. Lam kama tameusa, lagèe nyan habéh teutarek gulubum ibuka pintoe lé aneuk tanyoe. Asap lam babah. Takeuneuk peugah teubiet, takot sigoe ngon asap jih teubiet. Ureueng nyoe. Taut itu biet rot idong. Trép tapeuteun, maté mata nyoe. Terus salah, paling keu takheun bak aneuk tanyoe. Kan teubiet paling kon lagèe nyan. Terus asap rukok. Tapi nyang mangat buka puasa inong. Tapi walau inong nyang paleng mangat buka puasa, nyang ramé hana puasa lam buleuen puasa, agam. Nyang ramé tem qadha puasa inong. Cuba perhati. Ya kan? Tanyoe agam nyang ramé buka puasa, meunyoe musém blang lam puasa, oh ya Allah ya Karim. Meunyoe tanyoe na blang inong. Ih, hana imé watèe beungoh, malam ya intat. Peungalaman Teungku hantom kumubilang lôn. Awak peugah. Poh 4 beungoh ijak ju. Lam plôk aku rayeuk ai beutôi. Itandong binéh ateueng na. Pakon takalon uroe teuga dak keureuja. Kiban han lagèe teuadé lé bak binéh ateueng bunga, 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 bunga. Tikoh rot ateueng ikalon digeulanteue nyan. Plôk aku meunyoe intat malam nyan. Ha, kon akai-akai jameun nyan. Itu. Abang bapak ibu mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah ya, zuk rasa tetap batal. Makanya tanyoe kon jeuet tacôm ya. Kueh jeuet tacôm. Walaupun makruh dia membangkitkan selera makan kita, kan, kan? Cuma aneuk miet Teungku na bateue. Han. Mai bateue. Enteuk bak silap mata nyoe.